Kulilongwe kwa Chinsapo kunali mfumu ina yotchedwa Amatabwa. Amatabwa anali ndi nduna zawo zitatu, Amagawa, Adigdok ndi Akambelembere. Ndipo mwa nduna zimenezi munali nduna imodzi yachinyengo, ya ulesi komanso yosokoneza kwambiri. Koma Amatabwa sankadziwa mwa atatuwa kuti ndi itiiti nduna yake yosokoneza ipa atatupo. Choncho tsiku lina amfumu Amatabwa anabwera ndi plan. Tsiku lina anatenga matumba opanda kanthu atatu ndi kuzipasa nduna zawo zitatu zija ndi kuziwuza kuti, "Ndikufuna ndikutumeni nonsenu ku nkhalango zosiyanasiyana, mukabwereko kumeneko ndi zipasonso zosiyanasiyana m'matumbamo. Choncho ndikufuna ndione nonsenu mutadzadzisa matumba amene wawa basi, kenako muzikabwerera." Anapita ku nkhalango kuja, ndipo nduna yoyamba inakathyola zipaso zabwino za fresh ndi kudzazisa thumba bwino ndithu. Ndipo nduna yachiwiri inali yochenjera komanso ya ulesi ndi kusaka. Choncho anatolatola zipaso zowola, zosakhwima komanso zonunkha nkuyika pasi pa saka pamwambapa, ndikungoyika abwino awiri atatu nkumanga thumba basi, bola lazaza. Ndipo nduna yachitatu inali yonyozera, kusalemekeza ndi kupanda chilungamo, nati, "Iwo akutituma ife kuno ali phwi pa mpando wawo, ndipo tikatenga zipaso chonchi sikuti akakhala ndi nthawi yoyang'ana zomwe tatenga mkatimo ayi." Ndiye m'malo mwake anayamba kulongeza muthumba zinyalala, miyala, zikhokho za zipaso ndi zina, cholinga thumba limvekeko kuti ndi. Pakutha kwa siku onse anatengana nkubwerera ku palace atanyamula matumbawo. Amfumu sanavutike ndi kuyang'anadi m'matumbamo kuti munali chani, koma m'malo mwake anangotuma magadi kuti amangeni onsewa. "Bwana, mutimangiranji anthu? Takubweretserani zomwe mumafuna," zinatero nduna zija pofunsa. Koma nanga kufunsako kukanathandizanji amfumu atalamula, "Ndati amangeni amene wawa ndipo muwatsekere kwa 30 days, kuphatikizapo aliyense mumpase thumba la zipaso wabweresazo mchitolokosimo, azidya kwa masiku 30 amenewo, osawapasa chokudya china chilichonse," inatero mfumu powonjezera. Nduna yoyamba, Amagawa, omwe anachita chilungamo pothyola zipaso za fresh zokhwima bwino zomwe amfumu ankafuna, anakwanisa kukhala muselo mokondwa akudya zipaso zakasinthasintha kwa masiku onsewo. Nduna yachiwiri, a Digdog, ija inatolera zipaso zosalongosoka, zowola, za mphusi, imadyabe zomwezo, ndipo pokutha kwa masiku 30 inatuluka muselo itawonderatu ndipo inadwalika matenda atamutengesa ndi zowola zake ankadya zija. Ndipo nduna yachitatu, Akamberembere, monga mwa dzina lawo, analibiretu chokudya ndipo anawapeza atafa muselo mwawomo kamba ka ukamberemberewo. Koma asanamwalire anaphunzira phunziro loti utambwali umasowesa munthu mtendere, umadwalisa, kudanisa komanso pena umaphesa. Nkhaniyi ndapangira inu atambwali anzanga, kaya ndi utambwali wachikazi, kaya ndi wachimuna, onsewu ndi utambwali. Umaoneka wa easy komanso wachidule powuchita, zoona, ndipo umaoneka ngati shasha, koma pakadusa nthawi umakuyambisa kuzinena wekha uli m'mavuto. No kukhala munthu wachilungamo always umalipidwa pangatalike motani. Osasankha ulesi kapena zidule mu ntchito mukugwirazo. Mu ntchito mukugwirazo, sankhani kupanga zinthu mwadongosolo kuti mukhale wokondwa pammawa mpaka kale. Nkhani iyi ikutiphunzitsa kuti zomwe tingapange lero ndi zomwenso tizadyeso pammawa. Ntchito za ukandithere nthawi zambiri zimapereka mlozo pa ife ngati atambwali komanso anthu osakhulupirira. Muli pa ntchito nkumakulira mtima bwana wanu amene aja aliphepa mpando, ine kuno thukuta, dziwani umenewo ndiye moyowo. Mulungu anakweza ena mu ulemerero, ena nkuwatsitsa, ndipo nzosavuta kwa bwana anuwo kupanga replace inuyo ndi munthu wina, koma inuyo si easy kuti muipezenso ntchito ina. "Ine mamuna sanganditere, ndimabweza," kuyiwala kuti munachita kufunsiridwa. Mulungu amakweza ena nkuwasisanso ena mu mphamvu, kuyiwala kuti amuna anuwo athanso kupeza akazi enanso angapo, onse nkuwakwatira, koma inu nkutha zaka mukudikirira oti adzakufunsireni. Pamapeto pake, poti muli ofunisisa banja, olo atabwera mamuna ali bi mmano toothbrush anadusa tsiku lomwe amatuluka ku jando, inu khosi gonekere nkumakapirirabe zonsezo kamba koti munalibe chilungamo pachiyambipo. Zidule ndi kugwira ntchito zoti mmawa mudzadyerere. Ndine Dean Studios. Osayiwala kuwauza. kuwauza aneba ndi abale za peji iyi kuti nawonso uthengawu uziwafika mosavuta. Chomaliza, pangani comment maganizo anu, poti nane ndimaphunzira kudzera mwa anthunu. Komanso pangani share nkhani iyi ya mfumu Amatabwa.